Efi a gyfododd yn wir. Mae'n hyfryd y croesawu chi i oedfa o fawl lle da ni'n dathlu y bywyd newydd a buddugoliaeth Crist yr atgyfodiad mawr, Sul y Pasg. A mae'n hyfryd cael cwmni Pach John Trahan o Llwynhendi fydd yn arwain yr oedfa y bore yma. Gadewch chi ni ddechrau efo nemyn gyntaf, fe dorodd o wawr, sancteiddiau'r y dydd, fe ddryllwyd yr iau, mae'r cadarn yn rhydd. 549. Gawn ni rando ar ein darlleniad nawr, yn gyntaf o'r Hen Testament, ac Eseia, penod 53, ac yna o'r Testament Newydd, a'r Llythyr at yr Rufeiniaid, a diwedd penod 8. Pwy a gredai'r hyn a glywsom, i bwy y datgifiwyd braich yr arglwydd? Fe dyfodd o'i flaen fel blagurin, ac fel gwreiddyn mewn tir sych. Nid oedd na ffrid, na thegwch iddo, na harddwch i'w hoffi wrth i ni ei weld. Roedd wedi ei ddirmygu a'i wrthod gan eraill, yn ŵr clwyfedig, cyfarwydd a dolur. Yr oeddem fel pen cuddion hwynebau oddi wrtho, yn ei ddirmygu ac yn ei anwybyddu. Eto, ein dolur ni a gymerodd, a'n gweiledd ni a ddygodd, a ninnau neu gyfri wedi ei glwyfo a'i daro gan Dduw a'i ddarostwng. Ond archollwyd ef a mae'n troseddau ni, a'i ddryllio a mae'n cymweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a throi ei gleisiau ef y cawsom ni iachad. Rydyn ni i gyd wedi crwydro fel defaid, pob un yn troi i'w ffordd ei hun, a rhoes yr arglwydd arno ef ein bywyd ni i gyd. Fe'i gorthrymwyd a'i ddarostwng, ond nid agorau ei enau. Arweiniwyd ef fel oen i'r lladdfa, ac fel y bydd dafad yn ddistaw yn llawr cneifiwr, felly nid agorau yntau ei enau. Cymerwyd ef ymaith, heb ei roi ar brawf na'i farnu. Pwy oedd ymalio am ei dynged? Fe'i torrwyd o dir y rhai byw, a'i daro am drosedd fy mhobl. Rhoddwyd iddo fedd gyda'r rhai drygionis, a beddrod gyda'r troseddwyr. Er na wnaethau niwed i neb, ac nad oedd twyll yn ei enau. Yr arglwydd a fynnau ei ddryllio a gwneud iddo ddioddef. Pan rydd ei fywyd yn aberth dros bechod, fe wel ei had, fe estyn ei ddyddiau ac fe lwydda ewyllus yr arglwydd yn ei law ef. Wedi helbilon ei fywyd fe wel o leini a chael ei fodloni yn ei wybodaeth. Bydd fy ngwas yn cyfiawnhau llawer ac yn dwyn eu camweddau. Am hynny, rhof iddo ran gyda'r mawrion, ac fe ranna'r ysbail gyda'r cedyr, oherwydd iddo dywallt ei fywyd i farwolaeth, a chael ei gyfrif gyda throseddwyr, a dwy'n pechodau llaweroedd, ac eiriol dros y troseddwyr. Ac yn awr,
o lythyr yr Apostol Paul at yr Rufeiniaid, penod 8, adnod 31 ymlaen. O ystyried hyn oll, beth a ddywedwn? Os yw Duw trosom, pwy sydd yn ein herbyn? Nid arbedodd Duw ei fab ei hun, ond ei draddodi i farwolaeth trosom ni oll. Ac os rhoddodd ei fab, sut y gall beidio a rhoi pob peth i ni gydag ef? Pwy sydd i ddwy'n cyhuddiad yn erbyn etholedigion Duw? Duw yw'r un sy'n dyfarnu'n gyfiawn. Pwy sydd yn ein coll farnu? Crist Iesu yw'r un a fi farw yn hytrach a gyfodwyd, yr un hefyd sydd ar ddeheulaw Duw, yr un sydd yn ymbil trosom. Pwy yn gwahanna ni oddi wrth gariad Crist? A'i gorthrymder, neu yng, neu erlyd, neu newyn, neu noethni, neu berygl, neu gleddyf? Hyn yn wir yw ein rhan, fel y mae'n ysgrifenedig. Er dy fwy'n di, fe'n rhoddir i farwolaeth drwy'r dydd. Fe'n cyfrifir fel defaid i'w lladd. Ond, yn y pethau hyn i gyd, y mae gennym fuddugoliaeth lwyr, trwy'r hwnna'n carodd ni. Yr yw'n gwbl sicr, nall nac angau, nac einioes, nac ynglion a thywys o geithau, na'r presennol, na'r dyfodol, na grymus derau, na gichel derau, na dyfn derau, na dim arall a grewyd. Ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Ac ry'n ni'n diolch i Dduw am ei air sanctaidd. Amen.
gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi nawr gyda'n gilydd. Gawn ni weddio. O arglwydd ein Dyw a'n tad nefol, Dyw a thad ein harglwydd Iesu Grist, diolch am y cyfle newydd o ddod i ddaddoli i di. Ac o arglwydd i ni, diolch bod ni'n dod ar y ddydd Sul i ni'n dathlu dy fuddugoliaeth bob dydd Sul. Yr atgyfodiad oddi wrth y bedd, ond heddiw yn arbennig ar ddydd Sul y Pasg. Ac o arglwydd i ni'n diolch eto bod ein Dyw ni yn Dyw byw, bod ein gwaredwr a'n harglwydd ni yn arglwydd byw. Ti, o arglwydd, yw'r unig wir a bywiol y Dduw. Ac o, mae'n bleser nawr ac yn fraint aruthrol o gael dod gerd y frondi, o gael dod at orsedd gras, o gael dod i ddaddoli di, o gael dod i nesau ata ti, oherwydd nesau at Dduw sydd dda i ni. A diolch wrth i ni wneud hynny bod ni'n troi ac yn nesau at Dduw mawr a gogoneddus, Dduw tragwyddo, Dyw sydd yn ddigyfnewid, yr un o hyd. Ddoe heddiw ac yn dragywydd, yr un oedd, yr un sydd a'r un sydd i ddod. Ac o arglwydd mae hwnna'n gysur arwythrol i ni ac yn fendith i ni wrth i ni feddwl amdana ti. Diolch dy fod ti'n holl alluog, dy fod ti'n holl bresennol o arglwydd i ni'n cael ei nynysu, ond dwi ti'n bresennol ym mhob man. Diolch arglwydd dy fod ti'n holl gyfoethog. Diolch dy fod ti'n drigarog ac yn raslon. Diolch dy fod ti'n sanctaidd. Diolch o arglwydd ein bod ni'n cael dod ato ti yn awr i ddaddoli di ac i ddgeisio di. Go arglwydd i ni'n diolch eto am dy ddaioni cyffredinol tuag ato ni. Ni yn rhyfeddu at y drigaredd a dy dosturi at bawb ar wyneb deiar arglwydd ac ni'n diolch am bob calondid i ni wedi cael yn ystod yr wythnos sydd wedi mynd heibio. Ni'n diolch i ti o arglwydd am weld yr hail eto arno ni a gweld y blodau a'r coed yn blaguro. Ni'n diolch am hynny. Ac o arglwydd ni'n diolch am bob peth sydd wedi ein calonogi ni yn yr wythnos ddiwetha yma. Y rhai sydd yn gwirfoddoli i helpu ei gilydd, y rhai sydd yn gweithio'n galed i ofalu am y cleifion, rhai ar feirws a rhai eraill hefyd, ac o arglwydd i ni'n diolch am hyn. Diolch am ein cynnal ni eto arglwydd, diolch am ein bwyd a dillad, diolch o arglwydd dy fod ti'n greawdwr ac yn gynhaliwr ffyddlon a thrigarog. Ond o arglwydd unwaith eto, i ni'n diolch yn fwy am un a fi yn gweudu ar y groes. I ni'n diolch o arglwydd am yr efengil. I ni'n sylweddoli bod yr efengil yn canoli ar groes Iesu Grist. Bod Dyw wedi ymddangos yn y cnawd, bod e wedi dod i'n plith ni, ond hefyd bod e wedi mynd bob cam i'r groes. Bob cam i farw droson ni ar groes Calfaria. Cyn i wedi clywed nawr bod cosb ein heddwch ni a pris ein heddwch ni arno ef, a throi ei gleisiau ef ein bod ni yn cael i achad. O, i ni'n diolch arglwydd am drefn y cadw, am drefn a chibiaeth i ni yn Iesu Grist. Ac o arglwydd i'n Dyw i ni'n sylweddoli mai ti sydd wedi trefnu'r cyfan. Mae'n dynion oedd wrth y lliw, ond tu ôl i bopeth oedd yn digwydd ar ddydd Gwener y Groglith a chyn hynny, ti oedd wrth y lliw arglwydd yn trefnu ffordd i'n hachub ni oddi wrth ein pechod, yn trefnu ffordd i'n cymodi ni i ddod â ni nôl ata ti dy hun. O, i ni'n diolch arglwydd. Ac i ni'n diolch yn yr efengil ac yn Iesu Grist bod ni'n gwybod bod Dyw trosom ni, bod Dyw o'n plaid ni. O, i ni'n rhyfeddu bod ni newydd allan dy fod ti ddim wedi arbed dy fab dy hun, ond wedi ei draddodi droson ni oll. A gyda gef, a byddi di'n rhoi pob peth i ni, pob peth sy'n angen rheidio i gael bywyd tragwyddo, pob peth sy'n angen rheidio at hapusrwydd tragwyddo yno ti.
Ac o arglwydd i ni, diolch bod ni wedi darllen nad oes dim cyhuddiad ar dy blant i nawr, all neb yn cyhuddo ni. Ger dy fron dyn a cher bron neb arall, does neb i'n damio ni yn collfarnu ni oherwydd bod Iesu Grist wedi ateb droson ni, oherwydd bod e wedi marw, bod e wedi atgyfodi i'n cyfiawnhau ni, a'i fod e wedi esgyn i'r nef, a'i fod e'n eiriol troson ni. O, i ni'n diolch bod ei waith ef, ei fywyd, ei farwolaeth, ei aberth, iawnol, yn ateb droson ni, yn ateb pob cyhuddiad am byth. I ni'n diolch o arglwydd, ac i ni'n diolch oherwydd gwaith Iesu Grist ar y groes, bod yr Ysbryd Glân wedi dod ar ddydd y Pentecost, ac wedi dod i'n bywydau ni o arglwydd sy'n credu yno ti, wedi dod â ffrwyth aberth y groes yn realiti i'n bywyd ni, yn dod â bywyd newydd, yn codi ni gyda'r arglwydd Iesu i fywyd newydd, i fywyd nefo. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod ni wedi darllen hefyd, all dim byd, dim ein gwahanu ni oddi wrth gariad Dyw. Ni'n diolch am y gwirioneddau mawr yma, beth sydd yn wir amdano ni yn Iesu Grist, beth sy'n wir amdano ni fel Cristnogion, fel credinwyr, er bod ni'n wynebu anawsterau, er bod ni'n gallu profi salwch, canabledd, er bod ni'n gallu profi croesau a phroblemau, a themtasiynau mawr, a thraealon, a rhai yn ein byd ni erledigaeth, yn gweddio dros y rhai sydd yn cael eu herled heddi. I ni'n gweddio dros rhai fydd yn cyfarfod falle bod hi'n beryglus iawn iddyn nhw heddi, i gwrdd yn enw Iesu Grist, yn dithia nhw, nertha nhw arglwydd a cynnal nhw yw ein gweddi ni. Ac o arglwydd cynnal ni hefyd yn ein rhan ni o'r byd, ni'n gweddio eto y byddwn ni yn dystiolaeth i ti, y byddwn ni yn halen ac yn oleini yn y byd. Cadw ni felly yn agos at yr arglwydd Iesu, cadw'n golwg ni ar Iesu Grist. O arglwydd gwna ni fwy tebyg iddo fe. Ac o arglwydd i ni di darllen hefyd y bydd e'n gweld o ffrwyth ei lafur. Mae wedi marw dros ei bobl ar y groes, ac mae'n heiddi i gweld pob un yn dod ato ti. Cyn i'n gweddio heddiw y bydd rhai o dy bobl di yn dod, y bydd rhagor yn dod at Iesu Grist heddi trwy'r efengyl a thrwy waith yr Ysbryd Glân. Deled y deyrnas o arglwydd a gwneler de wyllus. A derbyn ni nawr wedi maddau ein bywiau a'n glanhau ni trwy waith Iesu Grist, derbyn ni yn ei enw ac yn ei haeddiant ac yn ei gyfiawnder ef, ac ar ei ben bo'r goron. Amen. Thank you.
Wel, mae'n testun ni heddiw yn dod o'r ail ddarlleniad. Y llythyr at y Rhufeiniaid, penod 8 ac adnod 32. Nid arbedodd Dyw ei fab ei hun, ond ei draddodi i farwolaeth trosom ni oll. Ac os rhoddodd ei fab, sut y gall beidio a rhoi pob peth i ni gydag ef? Mae yna bedwar cwestiwn pwysig yn y darn yna. I'n calonogi ni fel pobl Dduw, fel Cristnogion. Yn gyntaf, os yw Dduw trosom, pwy sydd yn ein herbyn? Nid na fydd neb yn ein herbyn, nid dyna beth mae'n dweud mewn gwirionedd. Beth mae'n dweud yw, pa elin allai'n concro ni'n llwyr? Dim un. Wedyn ni, nes ymlaen, ar ôl y testun, ar ôl adnod 32, pwy sydd i ddwy'n cyhuddiad yn erbyn etholedigion Dyw? Yn syth ar ôl, pwy sydd yn collfarnu? Pwy sydd yn damnio? Yr ateb, wrth gwrs, neb. Neb. Mae Crist Iesu yn ateb pob cyhuddiad. Pob cyhuddiad yn ein herbyn ni am ein pechod yn cael ei ateb a'i daweli. Siwrd hynny, oel yr un sydd wedi marw. Mae wedi marw drosto ni i dalu pris ein pechod. Mae e wedi ei gyfodi. I'n cyfiawnhau ni. Dyna ni'n dathlu heddi yn arbennig. A phob di syl mewn gwirionedd. Dyw e ddim yn y bedd, dyw e ddim ar y groes. Mae wedi dweud gorffennwyd. Mae'r pris wedi ei dalu. Mae uffern wedi ei feiddi. Mae pechod wedi ei feiddi. Mae Satan wedi ei feiddi. Ac felly, does dim cyhuddiad, does dim damnedigaeth arno ni'n hawr. Os i ni yng Nghrist, os i ni wedi gwisgo amdano ni yr arglwydd Iesu. Oherwydd hefyd, mae e'n ymbil droson ni, yn y nef. Mae'n dal yna yn y nef, yn ein cynrychioli ni, yn ymbil droson ni. Cer bron y tad, mae'r tad a'r mab a'r ysbryd, mae'r cwbl wedi drefnu a mae e yna. Ar ein rhan ni, yn gwneud yn siŵr, does dim cyhuddiad, does dim condemniad, does neb i siarad yn ein herbyn ni, does neb i'n rhwystro ni, rhag cyrraedd y gogoniant yn y pen draw. Ac yna, pwy a'n gwahanna ni oddi wrth gariad Crist? Neb. Wrth gwrs mae yna restr hir yn y darlleniad. Pob math o rhwystre, pob math o bethau allan, rhwygo ni o'i afael e fel petai? Neb. Er yr holl dreialon ac anawsterau. Ac wrth ofyn y cwestiynau hyn, mae gair Dyw yn gwneud i ni feddwl, chi'n gweld? Os yw beth mae'r Beibl yn dweud yn wir, os yw'r gwirioneddau ni wedi darllen heddi yn wir, yn llyfr y proffwyd Eseia, hynod 8 o'r epistol at yr Rhufeiniaid, wel, sut dylen ni wedyn i feddwl? Sut dylen ni ymddwyn fel Cristnogion? Mae'r Cristion yn berson sy'n ymddiried yn yr arglwydd Iesu. Mae e yng Nghrist trwy ffydd, meddai'r Testament Newydd, fel y gangen yn y goeden, fel y gangen yn y wynwydden. Mae'n berson sydd am blesio Dyw a byw iddo fe mewn cariad diolchgar. Yn caru Dyw, yn caru dynion. Ond mae hefyd yn berson sy'n profi anawsterau a thraialon o bob math. Ac mae y cwestiynau mae'n cael ei anelu at Cristnogion cynnar Rhufain, ond ato ni gyd wrth gwrs. Falle'r Cristion sy'n ymwybodol bod e'n llithro i bechod, er bod e mor groes i'w ddymuniadau. Falle'r Cristion sydd wedi colli ffrindiau oherwydd i fod yn Cristion. Neu wedi colli swydd oherwydd i fod yn Cristion. Falle'r rhieni o Cristnogion sy'n poeni am blant sydd heb ddod i gredu eto, neu aelodau eraill o'i teulu. Falle'r Cristion sy'n wynebu salwch difrifol, anabledd, gofal mawr, pwysau. Falle y Cristion na sy'n cael ei demptio i amed a'i onid yw, oherwydd
bod bywyd ac amgylchiadau mor galed ar hyn o bryd. Wel, mae yna neges bwysig iawn yma gan yr arglwydd trwy'r apostol Paul. I ni gofio pwy i ni fel plant Duw yn Iesu Grist. Ac i ni wneud yn fawr, cymryd mantes o bopeth sydd o'n plaid ni. Popeth sydd i ni yn Iesu Grist am fod Duw gyda ni. Mae hwn yn dod yn un ôl nawr te at y testyn. Rhaid ni gofio i ddechrau beth mae Duw wedi gwneud drosom ni yn barod. Mae wedi traddodi ei fab ei hun. Mae wedi roi i fyny neu roi drosodd i farw ar y groes. Wrth gwrs, i ni'n sôn am Dduw y mab, ei fab ei hun. Nid angel, i ni'n sôn amdano, mae'n wahanol i ni sy'n blant trwy fabwysiad, ei fab ei hun. Mae e wedi cael ei draddodi yn Saesneg, yr ymadrodd yn aml yw deliver up. Wedi cael ei roi drosodd fel yna i farwolaeth. Ac o feddwl am y darlun o ddilifro a delifru. Mae llawer iawn wrth gwrs yn y dyddiau hyn yn falch o gael delifru i'r tŷ. Bwyd, moddion, bethau fel yna yn arbennig. Ond wrth gwrs i ni gyd rhan fwyaf ohonon ni'n gyfarwydd a beth yw cael delifru beth bynnag. Ac mae'r gair yma traddodi, deliver up, yn cael ei ddefnyddio am sawl un yn y Testament Newydd yng nghyd-destun marwolaeth Iesu Grist. Mae'r adnod yma yn sôn am y tad, ond i ni'n darllen am eraill hefyd yn ei roi i farw, neu yn ei drosglwyddo fe, yn ei draddodi fe. A gyda eich delifru nawr, pan ych chi'n ordro rhywbeth ar y we, fel mae rhai yn gwybod, rhai mwy technolegol o'n plith ni, mae modd i chi draco y delifru, ond os e, o'r amser i chi'n archebu fe, o'r amser mae yna yn storws y cwmni sy'n ei werthu fe, gallwch chi draco fe wrth iddo fe ddod gam wrth gam i'ch tŷ chi i'r drws ffrant. Ac gallwn ni wneud hynny wrth gwrs gyda'r arglwydd Iesu. Mae'r Beibl yn ein helpu ni i weld, i draco, os licwch chi, y delifru yma nes bod e'n cyrraedd y groes. Nes bod e'n cyrraedd Calfaria. Wel, newn ni weithio eisiau nôl nawr. Mae'r person yn gyda yn dod â rhywbeth at y drws. Er mae dyna ddiwedd y broses, dechreuwn ni fyna. Mae rhywun yn dod â rhywbeth at y drws. Falle taw postman yw e, falle taw cwrio rhywun, ynddo fe. Wel, mae'r Testament Newydd yn sôn am Pontius Pilate yn ei draddodi fe. Yn ei roi e. A'r gais yr iddewon, wrth gwrs, i farwolaeth yw groeshoelio. Ond wrth gwrs, cyn bod parsel yn dod at y drws, yn aml, i chi'n cael text neu rhywbeth rhyw neges yn dweud, o mae e gyda ni yn y warws lleol, gyda'r cwrio yn y warws lleol. Ac wrth gwrs, cyn mynd at Pontius Pilate, oedd yr arglwydd Iesu gyda'r arweinwyr crefyddol. A'r achos llys gwarthus. A hefyd, i ni'n darllen am pobl Jerusalem. A nhw gyda'i gilydd yn ei drosglwyddo fe i Peilat. Ac yn gofyn am iddo fe gael ei ladd ac yn dweud ymaith ag eff. Ond wrth gwrs, gallwn ni fynd nôl yn bellach. Cyn i rhywbeth i gyrraedd y warws lleol, mae rhywun wedi dilifro fe o'r pencaglis. O storws y cwmni sy'n ei werthu fe. Ac mae rhywun wedi trosglwyddo yr arglwydd Iesu i'r arweinwyr crefyddol, wedyn y bobl, wedyn Pontius Pilate, Judas Iscariot. Mae e yn gyfrifol yn diwedd, mae e yn ei drosglwyddo. Ond wrth gwrs, mae'r beth bynnag chi'n cael, beth bynnag chi wedi ordro, mae e'n dod yn wreiddiol o'r pencadlus, o'r gwerthwr, lle bynnag mae hwnna. Ac wrth gwrs, o fyna,
mae'r arglwydd Iesu. Lle mae hynny? Wel, o'r nefoedd. O fyna, mae'r cyfan wedi drefnu mewn gwirionedd. Cymrwch i adnod fel hon. Llyfr yr Actau, pennod 2, adnod 23. Yr oedd hwn wedi ei draddodi trwy fwriad penodedig a rhag gwybodaeth Dyw. Ac fe groeso Iaso chwyf drwy law estroniaid a'i ladd. Wel, dyna chi'r darlun fyna mewn un adnod. Oedd na drefniant, oedd e wedi cael ei drefnu o dragwyddoldeb yn y nef, bwriad penodedig a rhag gwybodaeth Dyw. Ac wedyn ni, o dynion, o Dyw wedi caniatáu i ddynion i wneud i gwaith drwg, ond oedd e dim ond yn gweithio i mewn ac yn ffitio i mewn gyda cynllun mawr Dyw. Bod i fab e, yn mynd i'r groes dros ein pechod ni. Wrth gwrs, yn yr adnod sydd gyda ni'n destun, mae'r tad yn traddodi ei fab i farwolaeth. Ac i ni wedi darllen e hefyd wrth gwrs yn y darlleniad cyntaf yn Llyfr y Proffwyd Eseia. Rydyn ni i gyd wedi clwydro fel defaid, pob un yn troi i'w ffordd ei hun, a rhoes yr arglwydd arno ef ein beiau ni i gyd. Yr arglwydd yn gwneud hynny, chi'n gweld, yr arglwydd a fynnau ei ddryllio. Ond, mae'n i gofio bod yr arglwydd Iesu yn ei roi ei hun. Doedd neb yn ei gymryd e heb bod e'n caniatáu. Doedd neb yn ei gymryd e yn erbyn ei ewyllys. Cyn ni'n darllen hyn yn y llythyr at y Galatiaid, y bennod gyntaf, yr hwn a'i rhoes ei hun dros ein pechodau ni. Hi'n gwaredu ni o'r oes drwg bresennol yn ôl ewyllys Dyw ein tad. Ac felly, mae Dyw y tu ôl i'r cwbl, Dyw y tad, Dyw y mab, a'r ysbryd glân yn nerthu'r arglwydd Iesu i fynd bob cam i'r groes. Mae Dyw wedi gwneud yn siŵr bod y mab wedi ei draddodi, wedi ei ddilifro i'r groes, ac mae'n dweud wedyn drosom ni oll. Hynny yw pob un sydd yn Gristion, pob un sydd yn credu, pobol yr arglwydd, boed yn iddew o ran cefndir, neu'n genedl ddyn, credinwyr o bob llwyth, gwlad, iaith, cenedl. A dyma chi brawf sicr i chi a fi bore yma o gariad anfeidrol Dyw tuag atom ni. Gadewch i ni beidio byth a'i amau. Beth bynnag i ni'n teimlo ar hyn o bryd, beth bynnag i ni'n wynebu ar hyn o bryd, dim ond i ni gofio, yr adnod yma, dim ond i ni gofio Calfaria, a gyda ni brawf o gariad anfeidrol difesur Dyw tuag ato ni ei bobl. Heb arbed ei fab ei hun. Nawr, mae'r geiriau hynny yn ein atgoffa ni o hanes Abraham. Falle bod chi'n cofio, gafodd Abraham brawf gan Dduw i offrymu ei unig fab, mab yr addewid y mab oedd wedi aros cymaint amdano fe, Isaac, ar fynydd Moreia, y mab yr oedd yn ei garu. Ac yn wir, oedd Abraham yn fodlon. Doedd dim rhaid iddo, wrth gwrs, yn y pen draw, doedd Dduw ddim eisiau hynny. Ond oedd e yn fodlon. Ac dyma Dyw, wrth gwrs, yn ei stopo fe. Ac yn ei fendithio fe, cyhoeddi bendith arno fe. Am ei fod e'n fodlon peidio a cadw nôl, peidio ag arbed ei fab. Oedd e'n fodlon. Doedd dim angen i Abraham na neb arall wneud hynny, ond mae Dyw wedi gwneud hynny. Mae e wedi rhoi ei fab heb arbed. Ac oedd hyn yn aberth aruthrol i Dyw y tad. Dyma'i fab annwyl, yr annwylid. Dyma'r un yr oedd yn ei garu o dragwyddoldeb. Nawr, byddech chi'n disgwyl barnwr cyfiawn i beidio ag arbed troseddwr euog. Chi'n disgwyl hynny, wrth gwrs, ni gyd yn disgwyl hynny. Ond dyma chi ddarlun
o Dduw y Barnwr. Ond mae'r Barnwr hefyd yn dad. Mae ganddo fe unig fab sy'n werthfawr tu hwnt yn ei olwg. Dyw e ddim wedi gwneud drwg na cham a neb eriod. Mae e'n plesio'r tad ym mhob ffordd. Ond mae yna drefniad wedi cael ei wneud rhwngthyn nhw. Maen nhw wedi cytuno bod y mab yn sefyll prawf yn lle ac er mwyn ei bobl. Mae yna bobl wedi cael ei addo i'r mab. Mae'n mynd i gael nhw yn eiddo arbennig iddo fe yn ei deyrnas. Pwy oedden nhw? Troseddwyr. Criminals. Pechaduriaid wrth gwrs. Pobl sydd ddim wedi plesio Duw. Pobl sydd ddim wedi ei garu, ond sydd wedi troi oddi wrtho fe. Ac ar y groes, beth sy'n digwydd? Wel, mae'r barnwr yma yn cyhoeddi dedfryd, sentence. Y ddedfryd oedden nhw'n ei heiddi, y gosb eitha, y tywyllwch eitha, ond ei fab sydd yn ei dderbyn. Cosb sydd yn llym. Does dim arbed, chi'n gweld. Mae'n cael ei weithredu yn llwyr oherwydd ein pechod ni. Mae'n ni'n darllen, i ni wedi darllen hwn nawr yn Eseia 53. Rhoddwyd iddo fedd gyda rhai drygionis a beddrod gyda'r troseddwyr. Er na wnaethau niwed i neb ac nad oedd twyll yn ei enau. Yr arglwydd a fynnau ei ddryllio a gwneud iddo ddioddef. Mae'n brawf sicr o gariad Duw y tad. Mae'n brawf sicr i ni o gariad Duw y mab hefyd ni. Mab Duw, yr hwn am caro fi ac a'i rhoes ei hun i farw troso fi. Ac mae pob Cristion yn gallu dweud hynny gyda'r apostol Paul. O, mae'n bwysig bod ni'n cofio hyn o hyd, bod e byth yn gadael ein meddwl ni, bod e byth yn cael ei adael i fynd. Cymaint, y fath ffordd, mae Duw wedi ein caru ni ei bobl. Ac os yw hyn yn wir, meddwl apostol Paul, mae'n ymlaen i ddweud wedyn ni, wel os yw hynny'n wir, sut y gall beidio a rhoi pob peth i ni gydag ef. Ac mae'n resymu, chi'n gweld, a mae'r ddadl yn mynd o'r mwyaf i'r lleia. Mae unrhyw rodd, neu pob rodd arall, yn llai na'r rodd o fab Duw. Does dim rodd fwy all Duw ei roi i ni na mae wedi roi'n barod, sef mab ei fynwes, ei unig enedig fab, a mae wedi ei roi, mae wedi ei draddodi i farwolaeth drosom ni. Ond dyw Iesu Grist, wrth gwrs, ddim yn rhodd unigol fel petai. Mae cymaint o roddion yn dod gydag ef, cymaint o fendithion yn dod gydag ef ac ynddo fe. Chi'n gwybod beth yw e weithiau, chi'n prynu rhywbeth falle i'r tŷ, chi'n prynu teclyn i'r tŷ, hwfer falle, neu rhyw beiriant i'r gegin. Ac yn aml iawn, mae yna rhywbeth yn dod gydag e. Mae rhyw attachments, ychwanegon, i weithio gyda'r peiriant. Ac chi'n cael rhyw gynnig weithiau, ynddych chi? Free attachments, mae'r attachments yn dod gydag e. Am ddim nawr, maen nhw werth hyn a hyn, ond maen nhw'n dod am ddim. Nawr, dyn nhw ddim i'w cael heb y prif beth, wrth gwrs. Dyn nhw ddim werth heb y prif beth. Dyn nhw ddim yn gallu gweithio heb y prif beth. Maen nhw'n dod gydag e. Ac os gai ddweud, dyw e ddim yn ddarlun gwych, felly ond meddyliwch am yr arglwydd Iesu. Mae yna restr o fendithion, o roddion gan Dduw sy'n dod gydag e ac ynddo fe. Ac mae'r geiriau hyn yn ein testun ni yn garantu o hynny i ni. Ond mae'n bwysig i ni gofio, dyw'r
bendithion, y rhoddion sydd yn Iesu Grist, dyn nhw'n mynd i gael yn unman arall. Dyn nhw'n mynd i gael heb Iesu Grist. Nawn nhw ddim gweithio heb yr arglwydd Iesu. Mae'r cwbl yn ddo fe. Ac mae Dyw yn rhoi i ni gyda'i fab yn rhad. Dyna ystyr y gair yma, trwy ras, wrth gwrs, am ddim yn yr arglwydd Iesu Grist. Chi'n gweld, unwaith mae rhwystyr ein pechod ni wedi ei symud, mae bendithio'n Dyw, mae bywyd Dyw yn siŵr o ddod i fywyd ei bobl. Unwaith i chi wedi symud y dail sydd yn y cafan, falle, mae'r dŵr yn llifo trwy'r beipen. Unwaith i chi'n symud y rhwystyr sydd yna, mae'r dŵr yn cael llifo trwyddo. Ac mae'r arglwydd Iesu wedi gwneud hynny ar y groes, chi'n gweld. Mae wedi talu am bechod ei bobl. Mae wedi dweud gorffennwyd. Ac felly mae bendithio'n Dyw, bywyd Dyw, bywyd trygwyddo, yn siŵr o ddod. Mae'n garantid o ddod i bobl Dyw, yw bywyd nhw. Nawr, pwy sydd yn dod ar rhain i ni? Wel, yr ysbryd glân. Oherwydd bod yr arglwydd Iesu wedi cyflawni ei waith ar y groes, yr ysbryd glân nawr yw'r cwriad, fe sy'n dilifro bendithion aberth Iesu Grist i fywyd ei bobl. Rhaid wedi marw drostyn nhw. Wel, siwr mae hynny'n gweithio. Wel, mae'n dod i weithio arno ni, mae'n dod i aros gyda ni. Meddai'r Testament Newydd. Ac beth sydd yn dod wedyn ni gydag e? Beth yw'r bendithion sydd yn dod? Wel, yn gyntaf, argyhoeddiad o bechod. Oedd yr arglwydd Iesu wedi addo i'w disgyblion, y byddai'r ysbryd glân y diddannydd arall yn dod, a fydd y Pentecost, of course, fydd athe. Ac wedodd e, bydd e'n argyhoeddi y byd o bechod, o gyfiawnder, ac o farn. Hynny yw, mae angen argyhoeddi person ei fod yn bechadur. Oherwydd mae e'n ddall, dyw e ddim yn ei weld e. Ac os mae e'n ei weld e i raddau, mae'n ceisio ei guddio fe, a ceisio wneud rhywbeth i brofi bod e ddim mor ddrwg, a meddwl gallai wneud i fyny amdano fe. Ond mae'r ysbryd glân yn dod i'n argyhoeddi ni. Mi ddigwyddodd e ar ddydd y Pentecost. Pan glywodd y bobl neges Pedr, gawson nhw i pigo, i dwys pigo yn eu calon. Beth i ni wedi wneud gyda mab Dyw? Beth i ni wedi wneud gyda Dyw? A dyna beth sy'n digwydd, a mae hwnna'n fendith aruthrol sy'n gallu dod i ddynion oherwydd aberth Iesu Grist ar y groes. Mae'r ysbryd yn dod a mae'n pigo i ddangos. Mae angen gwaredwr arna, mae angen yn achub i o ymhechod, ac ni'n gweld cyfiawnder Iesu Grist, wrth gwrs. Ni'n gweld i fod e'n oen difai. Ni'n gweld i fod e pwy oedd e. Mab Dyw yn fodlon rhoi ei einioes droson ni. Ac ni'n gweld barn Dyw ar bechod, ar y groes, barn Dyw ar Satan. Felly mae'n rhaid ni adael ei wersi lle fel petai, mae'n rhaid ni droi o ddiwrtho fe. A dod at yr arglwydd Iesu. A dyna sy'n dod nesaf. I ni'n cael galwad, chi'n gweld? Wrth glywed yr efengil, a'r ysbryd glân yn galw pobl Iesu Grist. Yn galw nhw. Trwy'r efengil. Hynny yw, mae'r efengil yn galw, wrth gwrs. Mae gwahoddiad llawn yng Nghrist. Dewch, dewch. Mae gwahoddiad i ddod ato fe. Mae'n fraint i gael dweud hynny bob amser. Ond yr un pryd, chi'n gweld, gyda pobl Dduw, y rhai sydd wedi dod i gredu, maen nhw wedi clywed llais arall. Nid yma'n llais yr un oedd yn pregethu, llais tu fewn, llais cryfach o lawer. Ac oedd rhaid i feddhau, oedd rhaid dod wedyn ni at yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae yr ysbryd yn arwain pobl yr arglwydd i wisgo Iesu Grist amdanyn nhw. A'i gyfiawnder ef, i wisgo beth mae e wedi wneud drosom ni. Nid i drial dod o flaen Dyw yno ni'n hunain, achos mae hynny'n golygu bod ni'n noeth
a'i noeth ni, a'n pechod bydde gyda ni, ond na, mae'n golygu gwisgo Iesu Grist. Beth mae e wedi wneud drosto ni? Ei fywyd glân, ei aberth yn ein lle ar y groes. Ac i ni'n cael ein cyhoeddi yn gyfiawn wedyn, yn gwbl dderbyniol ger bron Dyw. Mae yna ofyd yn dros y dyddiau hyn ynglyn â'r PPE, y dillad addas i'r gweithwyr yn y gwasanaeth iechyd yn arbennig. Wel, wrth i ni ddod at Iesu Grist, i ni'n cael gwisg, lle i ni'n cael dod o flaen Dyw ac i ni'n gwbl saff, does na ddim barn i ni o gwbl, mae yna dderbyniad, mae yna groeso trwy Iesu Grist. Ac wedyn ni, does dim coll farni, does dim condemniad arno ni. I ni ar y ffordd i'r gogoniant, i ni ar y ffordd i fod gyda Dyw ac yn debyg i Iesu Grist. Dim condemniad, dim damnedigaeth o gwbl ar y sawl sydd yn ymddiried yn Iesu Grist. Mae hynny'n golygu bod gyda ni heddwch, heddwch gyda Dyw. Mae'n golygu bod heddwch Dyw yn ein calon ni. Mae'n golygu bod cariad Dyw gyda ni. Cariad Dyw yn cael ei dywallt a'r led yn ein calon trwy'r ysbryd lan. Mae'n golygu bod llawenydd yn yr arglwydd, yn ei gariad, yn ei ras. A mae gyda ni obaith byw wrth gwrs. Mae'n golygu bod gyda ni nerth newydd, bywyd newydd a nerth newydd ar waith. Grym a bywyd yr ysbryd chi'n gweld yn ein bywyd ni. Mae nhw'n dweud ond un o felly bod chi wedi darllen yn ddiweddar beth mae rhai pobl wedi wneud yn y gorffennol pan oedd rhyw bla yn y wlad. A mae sôn am Isaac Newton yn dose bod e wedi wneud lot o waith yn deall ac yn esbonio ac yn datblygu ei theori am ddisgyrchiant. Yn ystod y pla, oedd ni gadw fe gartre yn yr ail ganrif ar bymtheg. Wel nawr te, a pechod dyn, a'n pechod ni fel disgyrchiant, gravity. Mae'n yn tynnu ni lawr, chi'n gweld. Mae'n yn tynnu ni i gyfeiriad dinister, i ffern. Mae'n yn tynnu ni bant oddi wrth Dduw. Ond gyda'r ysbryd glân, mae nerth newydd yn dod yn wrth i ni gredu, wrth i ni ddod at Iesu Grist, mae yna nerth newydd. A mae'r nerth yma yn ein codi ni lan. Dach mae gwych chi bod chi'n mynd mewn balwn a'i'r poeth yn dyfa. Hot air balwn. Wel, mae hwnna'n gallu'ch codi chi. Beth bynnag am ddisgyrchiant, mae'n gallu'ch codi chi lan. A mae'r bywyd newydd i ni'n cael, wrth gredu yn Iesu Grist, mae'n ein codi ni. Codi ni, tuag at Dduw, wrth gwrs. Mae'n ein codi ni i fywyd o garu Dyw. A dymuno caru dynion, caru'n gilydd fel credinwyr, caru cymydog, caru gilym. Yn ein harwen ni i garu Dyw trwy fod yn ifydd iddo fe. Ifydd hau yw air, ifydd hau yw orchmynion. Beth bynnag mae moyn, i ni moyn. I ni eisiau byw mewn cariad diolchgar i'r arglwydd. Di ni eisiau byw fel o'n i'n byw o'r blaen, bywyd oedd yn tynnu lawr, bywyd i'r hunan, bywyd i blesio fi, bywyd oedd yn troi yng ngwmpas i, beth o'n i eisiau, a rhyw ddiwiau oedd yn ymywyd i. Ond na, bywyd sy'n troi o gwmpas Iesu Grist, bywyd sy'n troi o gwmpas Dyw, bywyd o garu yr arglwydd a charu eraill. A mae yna nerth newydd yn dod i'n codi ni, chi'n gweld, a mae hwnna'n bwysig iawn iawn. Wedyn ni, i ni'n cael ein mabwysiadu yn blant i Dduw. Mae'r ysbryd glân yn ein harwain ni i alw Dduw yn dad, aba, gael fel dadu. Mae'n sibrwd yn ein meddwl, mae'n sibrwd yn ein calon am bod ni'n blant i Dduw, bod ni'n blant yn nef trwy dderbyn Iesu Grist. Ac mae'n dad perffaith, mae'n drigarog, mae'n gariadlon, mae'n ein disgyblu ni, mae'n gadael i ni wynebu rai pethau, ond mae wastod gyda ni. Mae beth yn ein gadael ni yn amddifad, mae gyda ni bob amser. Yn ein perthynas ni ar arglwydd, yn ein perthynas ni ar arglwydd Iesu nawr, i ni'n cael blaendal o'r nefoedd, meddai'r Testament Newydd, i ni'n cael deposit o'r nef.
cyn hir, wrth gwrs bydd gyda ni atgyfodiad y corff, byddwn ni gyda'r arglwydd yn barhaus, ond ni'n cael deposit nawr yn ein perthynas ag e nawr ar y ddaear. O ddydd i ddydd beth bynnag i ni'n mynd trwyddo. Ac wedyn ni, mae popeth materol sydd ei angen arno ni yn cael ei addo. Mae'n anghenio ni, cofiwch, nid moethau, nid bod ni'n mynd i fod y mwyaf cyfoethog yn y byd, ond beth sydd ei angen arno ni. Y bwyd a dillad ac angen rheidiau bywyd sy'n rhaid i ni gael. A mae hyn i gyd er gweitha, colledion, croesau, brwydrau ysbrydol, erledigaeth i rai, anawsterau, temptasiynau. Rhyw ddydd fe welwn ni, chi'n gweld, ni sy'n grisnogio nawr, fe welwn ni nad oedd dim byd, dim, allai ychwanegu at ein hapusrwydd trafwyddol wedi cael ei gadw oddi wrthyn ni gan Dduw. A popeth ar gyfer ein hapusrwydd trafwyddol ni yn yr arglwydd i ni. Mi welwn ni hefyd bod dim byd allai dynnu bant o'n hapusrwydd ni wedi cael ei gadw oddi wrtho ni. Felly, beth allwn ni weid? Wel, fel wedodd yr arglwydd Iesu, peidiwch â phryderu. Paid â phryderu, Gristion annwl. Ti sy'n un o braidd yr arglwydd Iesu Grist. Mae popeth, pob bendith nefol ar gael i ti yn Iesu Grist. Does dim condemniad am dy bechod. Am dy fod ti yng Nghrist, cofia, dy fod ti yng nghwlwm ei gariad e am beth. Wyt ti'n blentyn, wyt ti'n etifedd yn ef, pob gras sydd ei gael, a'r gogoniant sydd ei ddod. Felly, wyt ti eisiau mwy o dannefedd heddi nawr? Gofyn, gofyn. Wyt ti eisiau mwy o gariad yr arglwydd yn dy galon? I weithio allan at eraill, gofyn. Wyt ti eisiau mwy o nerth yr ysbryd i garu'r arglwydd yn well, caru'n gilydd yn well, i wasanaethu, gofyn, gofyn. Gofyn am gael dylenwi ar ysbryd glân bob dydd. Does dim limit sawl gwaith i ni'n cael gofyn, na beth i ni'n cael gofyn amdano. Gadewch i ni gofio fod pob rheswm gyda ni fel pobl yr arglwydd i lawenhau bob amser yn yr arglwydd. Lawenhewch yn yr arglwydd bob amser. Mae'r apostol Paul yn ei ddweud yn ddwywaith yn dweud lawenhewch. Dwi'n dweud y to. Mae am i ni fod yn fwy na chymcwerwyr, car buddugoliaeth lwyr, trwy lawenhau yn yr arglwydd, trwy wybod am ei gariad yn ein bywyd ni, a mae ras yn ein cynnal ac yn ein nerthu ni trwy bopeth sydd yn dod. Nawr, i'r sawl sydd yn gwrando bore yma, ac falle ddim yn Gristion eto, heb ymddiried eto yn yr arglwydd Iesu. Wyt ti'n gallu gweld pa mor wag yw bywyd heb Iesu Grist, ac felly heb Dduw? Beth am droi at yr arglwydd heddiw? Beth am gredu ynddo fe nawr? Beth am wisgo yr arglwydd Iesu amdana ti? Ni'n diolch i'r arglwydd am y cwestiynau. Ni'n diolch iddo fe am ei air bendigedig. Pob bendith i chi ac ar ei ben bo'r goron. Christ hath done for it, Jesus.
diolch yn fawr iawn i John am ni wydogaeth gyda ni y bore yma. A diolch yn fawr iawn i'r agwyd Iesu ac i'w dad a'r ysbryd am obaith yr efengil a obaith y bedd gwag. Gydwch ni roed y hunain yng ngofod ar arglwydd wrth gloi. O tarnefod, diolch i ti am yr holl meddithio sy'n dod i ni ysgil yr Iesu a'r holl gyfoeth sy'n dod i ni sy'n addas ar ein cyfer ni. Helpa ni lawenhau a dathlu a'r hannu y newyddion da am yr agwys i Grist. Ac felly bod i ras Grist wedi gariad Dyw a cwmni i Ysbryd Glân bod gyda ni bob yn hun. Hyd byth. Amen.